No, Mikołaj, wreszcie żeś sie za coś takigo do porzōndku wziōn. No bo już downo chciołeś coś takigo fajnego zrobić, żebyś sie tak siednōł i żebych to cołkie mōg sie zonacyć, a jeszcze ekstra, że musza sie wōm przyznać, że ônego Half-Life'a piyrszego nigdy żech niy przeszoł. Jak drugo tajla żech zrobiōł, te ône ôba dodatki, to kule jedynka żech nawet niy ruszoł nigdy. A bez to terozki sie zrobiymy. Ino teroz niy wiym, training roomy niy, bez przesady, to je ino do paciulokōw. Zaś tak na hardzie niy chca zaś przegnōńć pały goryczy, jak to padoł ôny foltest z Wiedźmina. Niy wiym, dōmy sie mediumy. Tak zaś bez przesady. No ale tyż, no. Choby na grubie. Poziōm 300. Co tyn tak klupie w te dwirze? The time is 8:47. No, fajne rzeczy. No, czujã sie, choby jechoł na przodek. Do tych, do Krang. No, jo taki troszka zanacōny. The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees. I no, fto to widzioł tako śmiyszno gruba, jakoś tako dziwno. O! Wczytywanio. This train is inbound from level 3 dormitories. Jadymy z poziomu 3. Sector C test labs and O, kombajn. If your intended destination Abo niy. is a high security area beyond Sector C, Kaj przodek. Jo już bych chycił za pyrlik, jo już bych robiōł. Cołkie życie wydobycie. If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must To chyba niy mo report to Black gruba. Mesa personnel for processing To chyba niy mo gruba. before you will be permitted into the high security Siulus, to sputniki bydōm szczylać. transit system. Zaś Rusy lecōm w kosmos. Co tela tych loadingōw, prosza. Due to the high toxicity of material Jo już bych wylōz. Wiym, że jo tak trocha taki, chobych taki bōł po deklu trocha piźniynty, no ale jo tak niy lubia, no. No niy mōm rad. Jo wiym, że je fany tyn, fano banka, niy? Że, o, no terozki to kawuka halimba. A wiycie, dziochy z halimby pierōm na rimby. Fuzekle na bajszpil. Abo zoki, niy? Jak sie ftoś kejś zapytoł, a co to sōm fuzekle? No, fuzekle to sōm zoki. Alo, pana, ty, śmigło ci sie kryńci. Takie wice. Mi tak trocha wyglōndo szōmbierki. A to bydzie na szōmbrach. Dziwno gruba. Takij to ônyj to jeszcze niy widzioł nigdy. O pierōnu. Co to sie robi? Niy spoli sie to? Bo wyglōndo, choby sie miało za chwila zhajcować. A to je takie trocha, niy ma to takie trocha dziwne, że jo sōm jada? Że ze mnōm niy ma sam nikogo. Jo sie tak trocha bojam. Trocha sie bojam. Godo jakoś baba. O, Gordon Freeman, to jo. Hop. Stary 27 lot. 27 lot, e? Jeszcze by trocha szło pociōngnōńć, niy? Czy jo to niy mōm? A niy, jo niy mōm za głośno, bo to jo sie to późnij jak byda tym, to sie ścisza. I no by mie było dobrze słychać. E, glacok! Wszyjske, niy wiym, ône coś takigo majōm, że stanie przi tych dwirzach, a klupie, niy? Klupie. Niy wiym, niy ma zwōnka, sie zadryndo, sie ftoś wejrzi bez kuklok. To niy, klupie. E, to takie choby z tego, choby ze łopsego. Ty wiycie, te ładowarki, co to sie proła ta Ripley pōń z tōm krōlowōm na kōńcu, niy wiycie, ô czym godōm. E, no takie trocha bardzij choby pajōnk. Tu nos haltnęli. Gdzie tyn? Karta musza podbić, niy? Ausweis. I durś te loadingi, durś ino ładujōm. A reminder to all Black Mesa personnel. Frela fanzoli, pipcy fliki, a jo już bych wyszoł. To już sie idzie intnōńć. A tego farōna tamtego w ancugu, to jo go pamiyntōm. Jo cie znōm ze drugij tajli. Jo cie znōm. Jo cie chyca za szlafmyca. E, a nōm sie coś ôżdżisto chyba. Your future depends on it. Co, mojo przyszłość zależy ôd... Now arriving at Sector C Test Labs. Terozki przijechali my do sektor C i jo już bych chcioł wylyź. Bo wiela to idzie jechać, a to jeszcze sōm tak, niy mo do kogo sie gymby ôstworzić. To, że te, wachmajster, pōdź sam, jo już bych wyszoł, a niy moga, niy idzie ôstworzić. Moga skokać, moga sie wlyź na tyn zid. No, te, cześć. Pyjtek. Morning, Mr. Freeman. No cześć, cześć. Looks like you're running late. No co, że niskoro żech przijechał, a co, jo to prowadziōł? Co moje hoło? Ty żeś dobry numer. Mosz westa ze security, a ôd razu jaki dupny as, niy? A penzyjōm mo pewnikiym 1000 złotych. Niy wiyncyj. Ty, to tyż sōm dobre. A mosz te pistol przynajmnij, abo jakoś ta, jakoś żyła. Czy tak sie bydziesz proł na gołe pięści, jak przidzie sam, sam przidzie do haji. E, chopie, ty, ale spokojnie, synek, po leku. Sie nic niy nerwuj. Jo nic niy godōm, jo, no już bych tak, jo. Przijechał do, a kaj jo mōm, a kaj jo mōm szłapy, zaś niy mōm. Zaś furgōm we lufcie. Jezder. Zaś. Anomalous materials. O, kurycy. O! Cześć. Co mōmy? Landkarta. A, dejcie pokōj, jo. Jest, no tak. Hey, Mr. Freeman. Glacok. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash Mosz wiadomości do mie? about 20 minutes ago, and I'm still Blue screena ci wydupiło, pokoż. Just one of those days, Jo ci to, zresetuj go. Mosz sam knefel. My God, what are you doing? Jezder, co jo, pana, no. Jo chcioł zresetować. Jezder. Jeszcze roz. A! Niy moga już. Kurde bele. Pany mosz... Have you seen my coffee cup? Czy jo widzioł twojo kofyja? No niy. I'm sure of it. Co żeś je pewnikiym? Co? Jo niy wiym, jo niy widzioł. Is anyone else getting hungry? Fany. Ja, jo bych zmaszkecił, ci powiym, bez? Be ridiculous. Co ridiculous? Co? Że sie skokōm, to mōm ała? Tyż wszyjske żeście sōm po jednych pijōndzach. O. Cześć. E, godōm coś do cia, no. Patrz sie na mie, jak do cia godōm. Te. Great, weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? Jo, jo już tam wiym, kaj jo powinien być teroz. Bydzie godoł, co jo mōm robić. Już, już leca. E! Are you 100% sure that theory of yours is correct? It's inconclusive. Ha! Pado inconclusive. Ty sōm żeś je inconclusive. Jo to dupca, w to sam robi, w to sam robi. Tego już żech widzioł wcześnij. Niy, to jo ida. Aren't you a bit worried about that exponential cascade A worried, scenario we worried, discussed? hopie, niy bōj sie. E! To tyn. To tyn łōny. Idzie wlyź. Niy idzie. Co jo mōm? Jo mōm, a, to sōm jeszcze, to je, hopy, dziołchy, to je gra jak za staryj piyrwy. To niy mo nic, niy mo listy ôbiektōw, nic niy mo, to mo sōm wiedzieć. To niy mo po lekku. You got the wrong airlock, Mr. Freeman. Co wrong airlock, co? Authorized, a jo je authorized. Abo jo niy je. A mōno jo byda robiōł, niy wiym, mōno jo byda śmiatoł, jo robia za Tercjana, abo jo niy wiym. E. E. Dobra. Jo to dupca, zaś byda lotoł, jak gupi. Niy, żodyn ci niy powie, nikt ci niy powie, niy? Pōdź sam, zrōb to, pōdź tymu, tego sie zapytej. Niy. Hello. Nic. No, już z tobōm już żech godoł dzisiej. Excuse me, Gordon, but I'm rather busy now. Ja, no ty żeś zajynty, jo widza, no ty knefle ciskōm na kōmputerze, niy? Jo je taki zarobiōny. Ah, it's good to see you. Ej, a teś bōł tam, to jak teś sam prziszoł? This is all within theoretical limits. A, idź. O! Sorry, Mr. Freeman, I got explicit orders not to let you through without your hazard suit on. A bo jo niy mōm ôblecynio hazard suita. To jo już biera, czekej, jo to zarozki znoda, kaj to je. Czorny, godej, kaj jo mōm ôblecynie moje. Arbeitanzug, Verschalung. Jo to zaroz znoda. Glaco, godej. A. Ty, no ôstōw to, tyś gupi je. As I expected. Jo to dupca, tyn ôn piznōł. A! A co? A szło to zrobić? Dej to. O. O, o. Ôbejrz, jak fajnie tyn wylecioło. A tyn bydzie stanōł i dupi piere w ta maszyna. I must remember to report that fluctuation. Ty sōm je fluctuation. Czorny siedzi, czy to kofyja. A to niy bydzie ta kofyja ôd tamtego, co ôn sie mie pytoł, czy jo tego niy widzioł? Tyś je dobry. Tyś mu kofyja schachmęcioł, a tyn dōm je gymbōm. Hasiok, w hasioku nic. Dobre. Ah. Sam? O! Hello, Gordon Freeman. No cześć. It's good to see you. No dobre. Hopy, terozki szukamy. Freeman, Laidlaw, Steli, Laur, Bachman, Bond. Bond? Ridiculous ties. Ta da, ta da, ta da, ta da, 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 ta da, da. Ôtwieraj! Dobre. Push. No jo zrobiōł push. That's odd. Sam jesteś odd, ciulu. Ho, ho, jak mie piere. Gupie wice. Do Ausgusa wleza. Why do we all have to wear these ridiculous ties? No bo hopie, mosz binder bez to, że jeżeś dochtorym we poważnyj firmie. A kożdy... To mojo! Mōj szrank! Co to je? Ej. Co jo mōm zrobić? Co to je? A bo to niy jo? Czekej. No. Chca to wziōńć. No, kule bele. Co tyn tu czyta? Mandala, Mark Laidlaw. Co, ôn mioł dziecko? Jak? Jak ôn sie z tōm... A, niy byda spoilowoł. I must remember to report that fluctuation. No. Jo chca. Jo chca. A bo jo już to wziōn, co jo... Czekej, bo jo mioł wziōńć moje te. To niy ma moje hazardy, suty, jo chcioł te tak. Ja, hopie, to je to, dowej. Most of the simulation results are perfectly acceptable. A, dupcy, jo już chca sie ôblyc. Ohoho! Jak jo sie dobrze czuja terozki. Ôje ruchu. I mōm te, a mōm, wiela mōm życia pokŏzane. A jakoś dziołcha do niego do te. Activate? Jo to dupca. Jo, a terozki moga? Jester, jo sie bateryjōm naładowoł. Choby ôd mobilnioka. Ej, to jo już mōm ôblycynio, to jo już moga iś. Kaj to teroz było? Jo to dupca, synek. Czekej, niy, sam? I wonder if I should... Ja! Tyn bydzie, tyn fachman stoł, niy? Ô, no ô tym, po tym ugodōm. Synek, ty sie... Ôzwieraj. No, pociś to, ôzwieraj, bo jo musza iś do roboty. Hopie, jo mōm szychta, a ty stoisz, sie gapisz. Ô, no, ô tym żech godoł. Dobre. Do szola mōm wleź. No dobre. Jeny! A sie wystraszył terozki. Jeżech Gordon ze Ślōnska, synek prosto z Black Mesy. A szolōm w świat co rano gno na szychta. To jo. To jo, jo je Freeman. Sztrōm! Jeny, co ty robisz? Lotosz po tych rułach. Caution! Dej pozōr po naszymu. I can't be bothered right now. O, jo ci niy przeszkadzōm, już cie ôstawiōm w pokoju. Sorry, sir. I've got to stay at my post. No to stōj, opy, nic niy godōm. Ale... I co to ôznaczo niby? Ftoś doł taki mark i jo sie mōm terozki zastanawiać, forsztelować, co to bydzie abo niy bydzie. Control room. Ja! Hello. Dobry. Ah, Gordon. Ja to jo. There you are. No, We sam just że je. sent the sample down to the test chamber. We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Godosz. Bit of a gamble, but we need the extra resolution. The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's Ej! I gather they went to Szkira, some fajne lengths to szczewiki. get it. They're waiting for you, Gordon, in the test. Jo już ida! Hopy, to niy ma problemu w ogōle. Jo leca. Hopy, zawijōm keca, a leca. Why do we all have to wear these ridiculous No musisz nosić binder, bo już ci pedziołech wcześnij bez co. No bez to, hopie, bez toż. Greetings. Pieruny. Ôgniste. Ło! Hopie! A, gichło. Ty weź to zrōb, zbajstluj. Bo to bydzie jak to... No, zbajstluj to, bo hopie, może w tym ônym, co to je? Kōmputer jakiś. Taki epny. Jo niy mōm czasu, rōbcie sie to same, jo ida, jo mōm szychta. Jo mōm robota, a Ordnung muss sein. Trz, fajne te dźwiynki. Trz, tuf, trz, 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 trz. Cześć. You'll just have to wait until after the test. Ja, musisz pōn poczekać, no jo już czekōm tela, że mie już piere. O, co to sie zrobi? Jo cie dupca. I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon. Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet. And, potentially, the most unstable. Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine. Terozki to nawet gipsdeko sie do mie ciekawo zrobiła. Although I will admit that the possibility of a resonance O! scenario is extremely unlikely. Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. Ja, hopy, jo je highly trained professional Oberfachmann piyrszego zorta, Gordon Freeman, hajer przodowy, a niy śleper abo strzałowy. Let's let him in now. Ja, puśćcie mie, jo już ida. O, co to tak cisło? No! Puść mie. O kule! Halo? Jakie echo sie zrobiło? Ciupaga. Aż sie trocha bojã. Zawarli mie. Ej, ôbejrzcie, jakie fajne. Jo to dupca. Co sie sam bydzie dzioło? Testing. Testing. Słysza? Everything seems to be in order. Ja, hopie, wszystko loto. Hopie, wszystko fungo, gro a bucy. Your suit should keep you comfortable through all this. Your specimen Jeny. will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there. Fajne echo. I kich, ciul, tu. Nie, jester, Gordon, prosza. Jo już mōm... O, pana, jo chcioł ino tyn. Jo myśloł, że to je spacja. Coś czuja, że coś piźnie zarozki. Very good. We'll take it from here. Power to stage O! one emitters in three, Coś sie krynci. one. Sztrōm sie jakiś... O kule! Seeing predictable phase arrays. Fajne rzeczy. Stage two emitters activating now. Hopie, co to sie sam ônacy? Co? No jo wiym, że wy niy wiycie, jak to dugo sie bydzie tyn. A co jo mōm robić? Co jo mōm śleź? Już sie zabija. One. All upon Czekejcie, jo coś mōm zrobić, ino co? Jeszcze, co jo byda? Probably not a problem, probably, but I'm showing a small Chopy, a jo bych, niy, jo tego niy, jo sie niy chyca za to. Chopy, jak to mie piźnie, to jo legōm, to je po mie. Jo wracōm na werch. Any moment now? O, je, dobre. Teroz moga iś. O, pieś, leź gibko. Ciule, a gichnōł. Przepraszōm cie, Gordon, niy chciołech. Co to jo mōm? A jo mōm to tyn, no dobre. No to czuja, że roz, dwa, trzi. Ej, niy dzioło. A jo mōm to, dobra, pocisk, uwaga. Ja! Łohoho! Jo to dupca, chopy, co jo, jester, jo to, niy. Jester, cie, jo cie, nic niy widza. Chopie, co sie sam robi? Jo wala. E! Chopy sie, jo to dupca. Nic niy widza, chopy, cim jo widza, nic niy widza. Chopie, straciōł żech patrzenie. No ino dychōm. Chopie, słysza, jak dychōm, nic niy widza. Jo to dupca. Co to sie robi? Jeny! I ôzdupcyło sie wszysko. I a mie, ô, farōna. Kaj jo je? Sosnowiec. Jo to dupca. E! Te! Jo niy ida za ruchym. Jo nic niy wiym. Jo ino na zakupy przijechoł do Mediamarktu. Jo to dupca. Co to sie zrobiło? Pierzinie. Jezu. Zabijōm chopa. No niy wlyza. Hop, no niy wlyza. O! Coś było. Okej. O! Chopie, coś, dowej. Ja, o, jo sie dobrze czuja teroz. Co je? Dej mu, niy wiym, zastrzyk. Jeny! Chopie, a, oje. Chopie, no, co zrobia? Co zrobić? Nic niy zrobić. Chopie, jo stōnd jada. Jo już mōm dość. Jo za to chca mieć trzynŏstka, to je nic. Jo chca mieć dodatek do pynzyje. To niy jo. To już, jo to zrobia później. Co je? Why didn't they listen? No, niy wiym, po jaki... Jo cie dupca. Jaki fany. E, a ôn niy wylezie? To je tyn, stuczōny, ôn niy wylezie? E. God for that hazard suit. E, no dobre. Jo już dupiōm. Ôstwōrz. Co deny, ciulu? Jo już chca do dōm. Jo już mōm dość tyj cołkij gruby, niy wiym, luftinspektorym ôstana. Kurde, niy strasz mie. I certainly hope you know what you're doing. No jo wiym, co jo robia, no jo bych chcioł, jo niy umiã wleź. O. Ci dum denied. Ôstwōrz to, czōrny. Afroamerykańcu. Przepraszōm. To z tych nerw, bo jo sie zeszterowoł tak fest. Jeny! Jo sie tak... Kule! Chopie, jo zdupiōm. To tak bydzie już, durś. U, to jo sie tak to zrobia. Szprytnie. O! No! E! E! Te! Co jo mōm robić? E, no, chopie! Łazi tako... E, piknōł. Jo niy wierza. Te niy mogo. Ha! Bebok. A, rozumia. Ło! A jo bych chcioł... O, jester! Bo jo bych chcioł mieć jakoś broń, niy? Ja mōm ta legendarno brecha! Chopie! Jo, tero jada. Jo już pōjda. Jo sie tego niy boja. Ociu. Ja, i wleźcie tero do szola i sie pojeć na przodek, niy? Jo to dupca. A co kobitōm dōma pedzōm? Sie stało, pani, sie ślecioło. Jak to padajōm, gorola do szola, a lina u pola, niy? O! Niy, opie! Jester, co jo zrobiōł? Ej! Co to było? Jo chcioł... Kule! No niy, niy skocza, no niy umia. O! Uhoho! Kolego! Hopek! Weg! Godōm ci weg! No! Weg! Te, kaj te rynce! O pierōnie. Dobre. Jo tego niy chcioł. No. Jo musza być szporobliwy, jo musza szporować amunicyjõ. Jo go zabija. No, pōdź ôde mie. Ôstatnio szansa ci dowōm. A, sōm żeś to chcioł. Ty rojbrze pierōński! O, dobra. Te! Serce sie ôstało. Herc klekoty. Jo to dupca. Niy, o! Jo to tak z gupia fran ino. Ty ulub to. Bo niy pedzōm, że jo coś jakiś gupi. Ała, mōm. 15 nabojōw. Patronentasza mōm jakoś tako mało. Ôtwieraj! E! A te! Ôstaw żes go! Jo to... Hopy, niy! Ôstaw mie, ôstaw! Ôstaw mie, godōm! A! O ty ciulo te! A co? A, ciepło do mie. Jo to dupca. A.